Lungset thempa Pathen in i lhagao, i hinna tahsau avenbitna a apin anou alhavinga, amelma lah a kona avenbit banga, eiho Pathen hingchate jong i lhagao, i hinnau, i tahsau Lhagao Theng a chenchil a, avantil a eisom u tuni kiti phat pha chan geiya kipana thupha ho, seitheina ho, lenggam natohna ho, ngaitheina i hinkho a thu jong ngaithei a, tahsanna thu, tahsan theina ho jong ngaithei a i um uva. Phat chan loupi peh upa Pathen thangvah in um hen lang. Chule tu nidan tah hin FA thupi hi tahsanna kiti hi atahtah ahi. Tahsanna kiti hi atahtah ahi, ti hi. Chulai a hin Ephesus, Galatia sim masa ute, bung 5 chang 22, 23 chu. Lhagao ga vang chu ngailut, kipacham, thohhat, mi khoto phat, kitahna, nunnem, kitimthem, hitiho hi ahi. Hitobang ho doudal ding dan thu aumpoi. Hihen lang, chule Ephesus bung 5 mama chang 18. Lengpi twijin kham hih un. Hiche a chun manthahna aume. Chusangin lhagaovin dimset jouvin, ti jong hen lang. Rom bung 14 chang 23 jong kasim ute. Ahinla lung-op kaipuma ikhat ne a chu athu kitan ahitai. Ajeh chu tahsana kisong ahipoi. Tahsana kisonna lou pou chu aboncha chonset ahi bouve. Lai chu kavel sim kit e, achaina pa chu tahsana kisonna lou pou chu aboncha chonset ahi bouve, ti. Thupi tahsanna hi atahtah ahi, ti thupi hi Bible chang simdoh u. Abonchan kei le iboncha uva dingin athu hi vangphat thei eiboh peh tauhen. Hallelujah. Amen. Chule tahsanna hi atahtah ati hi, atahtah ahi ti pa hi kei sei, nang sei, kihoutoh a, atah mong mong ahi ti ahilouvin. Hiche hi keu hilouvin tahsan chate a dinga chu, i tahsanna hi jou pang lou Satan thu hilou. Kachonset kingaidamna hi, hiche hi thutah, tahsanna hi jou pang lou atahtah. Nang nachonset, Jesu Christa sunga Pan Chapa chunga abuhlhah a, apohdoh a, cross a akhetbeh a, avui mang hi jou pang lou. Hiche thutah tahsanna hi. Hiche atahsan sanin, hiche chu tonsot hinna a kinei. Ken jong hiche hi tahsanna jal a, hiche hi tahsanna, Pathen mi lungset mi ngailutna, jingse tahsanna, katahsan jal a hi tonsot hin kemlou hinna hi kanei. Pa jeh lang Christa kitousahna, in a eitousahna, in eilhut theina hi. Kei panlahna, nang panlahna hilouvin, tahsanna hi atahtah dihtah ahi ti hi kum 2000 che tasa, hiche thu, Pathen thu. Ipi ham Pathen thu, Christa thu. Christa thu chu ipi ham, nang thu, kei thu. Hiche hi Chapa Jesu Christa chunga ajih phat. Adam a Satan jal in ina thi uva nei thusim u hi. Ana se thei jongle Adam nina Christa ahi. Christa ahi van lam tonsot lama dinga hi. Thusim hi Christa Jesu ahi. Jih phat. Chule, i thusim u hi Christa jal a hi, thusim ngei, thusim pha, ei sodoh peh u ahitan. Loupina Pathen chang hen lang. Ajeh chu tahsanna hi, atahtah ahi ti chu. Hoilai a kona ham ti tahsanna. Hoilai ham atahtah ahi ti lona pa chu. Abraham chung neocha, i sei jing Bible chang tam la, akisei val tan ti hilouvin. Abraham in, Abraham chapa, teh nunga chapa api a, akitahsan lou nunga. Teh nunga cha nanei ding ahi ti jong nui le va, aloinu Sarah katina, Sarai, Sarah. Aponbu a nui le va. Pathen mite nin, O Sarah anui e, ta kanui von kinui lou va ti hi. Polanga hatdoh in kitat ku kinui hi jongle thil hithei lou ding khat kisei ti chu mihem in ihilou khat na kikoina pa chu nui kiti chu. Hichu chu, Pathen mite nin chu chu ahet chu. Hiche ahi, ahivanga chu anui e atahsan poi ti a chu pi naobu hon da hilouvin. Hiche hi Pathen a kona tahsanna hiche thutah thu chu. Hiche thutah thu hi chelai hi. Lhagao thu tonsot, sunglam thu le vanlam thu chu ahitah a, lhu panna, ngaidan, pomdan hi um thei hitalou, chonphatna gam jong hi um thei talou, dinmun gam thu hi lhagao thutah thu gam ahitai. Hiche ahi, tahsanna hi atahtah ahi, ati chu. Hiche tahsanna, huve tulai phat le nao nanei ding ati a, nui leu jongle, Pathen hin ati chu ati, ati lou chu ati lou. Mi nga dinga thil hithei lou, Pakai a dinga ahimo umlou pa chu. Huve tulai phat, ti jeng kati chu chu. Nungsei lou in. Cha anei a. Cha anei chu, cha anei chu, atahsan le atahsan louvin apoh lou. Hiche chu, tahsanna Pathen in avantil te, Pathen mite nin ahin pohlhah houvel tulai phat na nao anei ding, tahsanna asei chu. Akhove tin kati, hilai a chu cha anei. Hiche a cha ngailut tah kit a anei chu. Cha anei, acha nei chu. Hiche chu patepna a. Ahin patep kit na. Tahsanna kapeh chu. Ti chu kachapa kapeh chu tilou. Tahsanna kapeh chu, eitahsan am, eitahsan hih am. Ti hi avetna chu. Nachapa, achapa, melhoi tah khat khangdong ahung hi, chin chin ahi. Moria gamlhang langa chen lang nangailut tah nachapa chu kathat tan. Ti chu maicham thilhan in galhan tan, ati ahi. Hiche ahi, Abraham chun hiche tahsanna hi, hiche tahsanna hi jou ahim, atah ahim, ahilouleh kapeh tahsanna chu atahtah ahi, ajou, atahtah ahi tia, atahsan am jou ahi tia, atahsan da am ti chun, chapang thusen sei jeng leu hen. Chule patepna pa chu, ahin patepna ahi. Hiche tahsanna pa hi, Hiche teh nung voi nunga hiche hi mihing a kon hilou, Pakai a kon ahi ti hi tahsanna chu. Tahsan jal a chu, hiche tahsanna chu atahsan ti chu. Atahsan a akhut, akikil a um thim hilouvin. Hiche tahsanna apeh, atahsan chun akhut akeng atildoh a, achapa ngailut tah chu Moria gamlhang langa apui a. Hiche athusim hi ihet behseh jeh u chun Pathen jal in, hiche chu agatha ti hi Pathen lama kati na hin. Agatha a. Agatha a, thana lung aput chapa jong itlou ti chu, hiche tahsanna kiti chu. Tahsanna hin thilbol theina. Hichu tahsanna pa, avetna pa chu. Hiche chu, Abraham in che a, achapa asom kona, chem asahdoh a, asut jengna pa chu. Sutna lung hi Pathen lama maicham lhingtah ahi che a. Amavang langthei langa sunlou. Langthei langa sunlou. Akhut atuhpeh joh a. Anunglam, kinunghei in ati kit na, nunglam a, achapa khel ding, gancha apeh kit na. Gancha apeh kit na hiche chu achapa nungchan kit na, gancha apeh pa chu athasah a, van lama Abraham in Isaac athat tai tia aphon lhahna chu. Hiche hi Abraham in, Abraham tahsanna apeh chu. Atahsan le atahsan lou chu. Atahsa tah a lhagao hilou. Atahsa tah a. Hiche achapa apui a, ni thum lam, khal lama agatha theina pa chu. Hiche chu tahsan hi atah, tahsanna hi atah tah ahi ti hi Abraham chunga hi akilahdohna pa. Lhacha Paul in asei, Jacob in ati kit chu. Lhagao bei tahsa athisa ahi bangin, tahsan chu anatoh bei athisa ahi ti. Tulai Christian tamtah hin, a Bible hi kihethoh a, ajui ding le anit ding lang pa chu kibol talou. Nit ding jop ding iti pa chu. Bible, hiche, i Bible asei chu. Hiche Bible aseina hi, aseina kahina hi, kahina ahita, tahsanna chu. Tahsanna. Chu kahina lou ti a Bible in, kahina lou ati a jongle kahina lou chu, kahina lou a kisei nalai pa chu, ipi ham kahina lou chu. Mi chonse, chonsetna neilou a, aphon lhahna. Chonse lou hilouvin, chonsetna neilou, Christa eikheldohna. Chonsetna pa, kachonsetna, kamilmo ho hi, Pakaiyin, hiche chu, chapa thisan a eingaidampi pa, hiche tahsanna chu, hiche tahsanna hi atah tah ahi, ti hi, hiche hi katahsan ngamna pa chu. Chule, ipi ti ding ham, lunghang khat a jongle chun chonse hih un. Na lunghan u chu nisan lhum khum hih hen ati hi, hiche tahsanna hi. Hiche tahsanna a mi peh pa hi. Hiche kahina ahi, ti hi, jop ding, jop ding, ahung iti, jop ding tahsanna eipeh pa hi. Kajop nalai tah pa chu tahsan hi atah tah ahi, tina pa chu. Chuchu, tahsanna tahsan mi kiti chun. Chuchu chu, pa thusei, pa thupeh, pa thutep chu. Ani ajop ma. Chuchu, Hinna a thil apeh ahijong chu hinna anei a. Neh tum dan chu, neh dinga thil kipe hijongle, aneh a hichu oivana anei a. Chulai hinkho hi. Jui dinga thupeh kipe hijongle, ajuina pa chu. Hichu chu tahsanna hi atahtah ahi tina pa chu. Tu na dinpi hi insung mite ho tahsanna chu hoilai ham? Chuchu nangho lengpi twiyin kham hih uvin, chusangin lhagao a dimset jouvin ti, hiche hi tahsanna hi. Tahsan mi chun ju aju don sanga chu tahsanna Bible a kipe, lengpi twiyin kham hih uvin ti, khamna thei pa donda theina chu. Khamna thei donlou nun thugu ama sunga umpa chu. Umpa chu kilamkaisah a, don lengpi twi ju don sanga donda theina tha aneina pa. Tha aneina pa, akipe pa hi. Eikipe pa. Tahsanna hi atahtah ahi ti hi kachung tah ahi kilanga loupina Pathen chang hen. Donlou ding ati pa hi donlou hi mai a. Nehlou ding ati pa hi neh da mai. Hijeh chun keima kitim ut utna lang pa hilou jo in, vannoi thil ne theilou khat kasunga um a. Chule beng lut gabol, gachom lou ding tia kisei nalai pa hi, beng chom lou ding tia kitim ut utna pa hin eipe talou jo in, beng chom theilou Christa lhagao kanei tah jeh a chu. Aman eipeh tahsanna hi. Chuchu katahsa tah a kajop thei tah a. Nang jong najop thei a, jop theilou tilou hin. Eihatsah pa Christa jal a thil ijakai bol thei kahi ti hi. Chule tuia neh phalou don phalou. Sopi tamtah Christian hi a, hi la hi a. A Bible nit lou, a Bible jop lou. Chuchu hile, Bible a ikipe pau hi, A to Z na Bible ikipe pau hi, tahsanna thu hi a. Tahsanna thu eikipe pau hi. Katahsan thei tah a. Ipi bola katahsan thei? Natahsan thei. Ibola natahsan thei? Bible jihpa lhagao nachunga abaptize joh a, nalhagao a Pathen lhagao achenchil tah jeh a chu, Pathen danthu jop kiti hi Pathen chate a dinga anom a. Jop lou ti pa hi gentheina. Ithun themmo achan a. Ithun themmo achan teng hin khu teng hile, kitao nom talou, houin kikai nom talou, thilpha kisei nom talou. Ti dinmun chu, ikama onem jaidam um thei talou, kinepna kipana hi um thei talou. Chuchu chu ipi ham? Chuchu tahsanna hi atahtah hi akitina lou, athun atina pa chu. Chulai pa chu tahsanna hi atahtah hi atina chu, ti theina chu akama, kakama kati hilouva, kahinkho a, katahsa tah ahi. Katoh theina, kanit theina, kajop theina. Chuchu tahsanna hi atahtah ahi ti chu, lhacha Jacob in tahsan kiti chu anatoh bei athisa ahi. Sopi khat, ana thu ngai ngai a, ajop ma hilou mi chu, phatvetna ga kive a, ahoi le ahoilou phatecha ga kive a, phatvetna kisem a, hoikeiya kive a, akivet jouva pha le hoi akisah jouva, mun choma ga chedoh a, alim phatvet muna akivet pa, ahoina ham, aphatna ham amudoh pa chu sumil tabang bang chu ahi je, ati chu. Tuni dan a tahsanna hi atahtah ahi ati chu. Lhacha, tahsan a ipau, tahsan a ipau Abraham. Abraham chate ihinau hi ka insung mite ho akiloupi dan chu. Tulai a kei phung, koi phung, nang phung kitia kisei hi. Tahsan jal a Abraham cha kahi theina chu. Nahi theina chu. Nang le kei jal hi thilbol theina hilou a. Pakai ama jal a. Hiche chu Pathen golpa Abraham chu ipau ahile, ijeh a chu. Eiho jong, i Pakai Jesu Christa ama tonsot hin kimlou hin eipeh uva. Ama thenna le ama chamkimna, ama a um tahsanna jouse a chu eivon uva. Hiche thutah thu chu Bible a isimdoh uva Lhagao Theng a kona ilungsung uva hiche muchi akitu lut phat na, Amen ti thei chu. Atahtah ahi, thutah ahi ti hi. Amen theina, nop lhah theina hi. Ken jong kanei ta a. Nang jong nanei ta a. Ipi jeh ham chu, chulai chu. Chu chu. Tahsanna hi atahtah ahi ti chu. Abraham in achapa agalhan dohna pa chu, tahsanna chu atahtah ahi ti chu, anatoh a chu, apohdoh a chu, tahsanna hi atahtah ahi tina chu. Hichu chu, lhagao keu hilouva tahsa a, asuhchamkimna pa. Loupina Pathen chang. Hichu insung mite chulai dinmun hi. Judon hi midai chavai. Judon kham midai chavai. Judon kiti hi aphapoi ti chu. Hiche hi jou pang lou hija. Ajeh Bible chu, ijouva, isimdoh pau chu. Chuchu chu, Abraham a chun vel sei kit kating, Abraham a tahsanna chu, Abraham tahsan jeh hilou. Pathen in tahsan apeh. Tuna ken tonsot hin kemlou hinna kanei pa hi. Kei tahsan jal hilouvin, aman tahsanna mihem kahi masanga. Aneisun achapa pedoh pa. Eipeh tonsot hinna kanei tahsanna chu. Lhagao Theng jal a lunga tahsan theina kanei ni a kona. Hiche tonsot hin kemlou hinna hi kanei a. Chuchu nang nanei a. Kasei lai jinga nahina chu kasei a. Chu ken jong kahina chu kasei a che. Lhagao Theng in, hiche eihettohsahna, eihetsahna pau. Hiche sungil lang, nang jong thu ngailha ho jong lai ngai nei va. Na mi sungnung lang thu hi ta a, ka mi sungnung lang thu. Van pa jeh lang kitousahna, sungil insung thu. Hiche hinkho hi. Hia chu tuni a, mi hanse ho chu, mi jouse ho chu, ahilou le mi lepche ho chu, mi negu ho chu, chu hoilai a, tolthat kiti ho, mi kitah lou kiti ho chu, hoilai a itobang dinmun, tahsanna hi atahtah ahi ti chu, lhacha tuni a mitheng Paul kiti ta a, mitheng Paul kiti pa hi, hiche masanga chu Saul ahina a, Saul ahina a hi, ipi asei ti. Jesu Christa chungchang seidoh ho hi, atha, atha a, atha a, atha a. Stephen Jesu seijui te nungjui ho jong chu atha a ahung pan a. Amavang Damascus khopam a Jesu Christa amatah hi akiphon phatna. Jesu Christa a um tahsanna chu. Pathen chapa mong mong ahi ti tahsanna chu ahin tahsan a. Damaska khopam a kanchal a that ding le voh dinga, jail a thun dinga chepa chu akile lama hung kit joh a Jesu hi Pathen chapa mong mong ahi, ama hi huhhingpu tonsot hin kemlou hinna pa aneisun eipeh pau, ama hi eihuhhingpu, ama hi Pathen chapa mong mong ahin, ama chu nathat uvin, navui un ni thum ni loupi dan kaithouvin aum tai, ti thu hi asei laiya hi melma ahi chang a. Ipi jeh ham ti chu, ti hi tahsanna chu atahtah ahi ti chu lhacha Paul in hiche hinkho ho hi. Tunia jong, hiche Jesu Christa nungjuite ho, Pentecost jouva kona solchah ahitauva. Hiche masangse a Pentecost masanga ho hi seijui hiuva, kanungjui in ati hiuva. Hiche hi Pentecost jouva kona chu solchah. Nangho cheuvin, chitin namtin seijui in kasem u. Apa, Acha, Lhagao Theng baptize gabol uvin lang. Ana gasudam un lang, thilha nanodoh uvin lang, ati pa hi. Hiche Jesun availhahna tahsanna chu tahsana lhacha Paul te ho jong mithi akaithouva. Albai Peter, lhacha Peter te ho jong, hiche chu albai keng lam ajotsah uva. Hiche tahsanna chu atahtah ahi ti chu tahsanna. Pan aneisun, Chapa neisun, eipeh tahsanna chu. Tahsan hon Jesu Christan ama sei bang banga hi guilhunga, hilaiya aman leiya alen laiya tin kate, mihing thusei jin an abol ho. Hiche hi nadatmo u ham? Phat ijou tengle kabol thei kalval jong hi nabol diu, nabol thei diu ahi, ati a. Hiche tahsanna chu atahtah ahi a. Thohna mong mong kiti hi jong hijongle, Jesu sangin athoh tamjo uve tia kisei lou. Jesu Christa thoh banga tahsan, hiche hi tahsanna, tahsan jal a hi abungbu a kikhai, thing ahna kiattan loi, avun kilip loi, X lim a kikhai lih loi, tenga, chemjam a, chem a kisat lih, hiche chu. Ipi bol ham hiche chu? Tahsanna hi atahtah ahina pa chu mitmul su, achung chuna jong, achate ding, alhachate dinga jong, jachat um, kiphalam um khop, kamihem lam lunga dinga jong. Hiche lai kipana, huhhingna kipana thupha thutah thu hi kamu le kajah ho hi sei dinga, phat nunung chepchin tah khat tah hi, michonse kei jong hi, hiche hi tahsanna hi atahtah ahi ti hi kei chunga jong kilangdoh a, kei chunga jong lhunga, loupina Pathen chang hen. Hiche kajat kanam miten lah a hiche thutah thu hi kaphon lou theilou, kasei lou theilou. Hiche kipana thupha thutah, huhhingna kipana thupha thutah, tahsanna thu hi kasei ding le kaphon dinga kalengkouva eikikoipeh pa, loupina Pathen chang hen. Hijeh chun tahsanna hi atahtah ahi ti hi tunia hoilaiya chu kilang am ti hi, anu apa that dinga kigo ho, camp crusade na panga, ju don sava ho, thi ding kon ho, mang ding, amang ding pona hinkho um ho, thina gam jon ding ho koma, hiche tahsanna thu hi kiseipeh a, atahsan uva kipah tah a thi kon ho jong pa kom in lam hi ana che uva. Kathi lou ding kahetai, aji acha ho hi alhah uva. Hiche in lam hi ana che nau pa chu, hichu tahsanna hi atahtah ahi ti chu. Jon bol lou ding ti hi, jousei lou ding ti hi, thujummo sei lou ding, hanset lou ding, lunghan lou ding, mi toh kinah lou ding, melma a sopi khat bol lou ding kiti. Hiche hi thu hi tahsanna hi atahtah ahi, tia tahsan ho chun vannoi dinga Christa khetbeh ama, Christa a chu avannoi khetbeh a, kavannoi khetbeh a um a, kathi ta, ithi ta, nang nathi ta, amavang nahin. Nahin hi, nanga hing hitalou joh in, Pathen insung, Pathen insung mi, vangam Pathen insung mite lah a avel a peng kit, peng kit ihi tah jeh uva chu, kei jong kahi tah jeh a, nang jong nahi tah jeh a chu, vangam Pathen insunga, insung mite hon leiya kholjinna gam ahi. Lei loupina ho hi deilou ngailou, sum le pai ho, chihna le thepna ho, neina ga in, in loupi tahtah, sana dangka ho, hiche ho hi agam a hi alul lou, lul jongle, hiche ho chu, a Pakai Jesu Christa sanga, ka Pakai Jesu Christa sanga, hiche ho chun imalou uva, na ngaito thei a, ka ngaito thei ta a. Hia chu lhacha Paul in, tahsanna hi atahtah ahi ti ithupi uva seidoh ding a chu, Christa kahetna hin akhokhal soh kei tah jeh chun, thil dang jouse, vannoi thil chu ho jouse, eh banga ka ngaito ahitai, ati chu. Sum eh bang ka ngaito tai, in eh bangin ati na hilouvin, sana dangka nichen ponsil in le lou ho chu eh bang ka ngaito tai ati hilou joh in, cheng 5 nei khat chun 50,000 chu nei tale, cheng 5 chu sumil intin, 50,000 anei joh chu agel a akipapi lou ding ham? Na, athanoppi lou ding ham? Hiche 50,000 tahsanna chun, leigam a, hiche tahsanna chun akipasah lou ding ham, ipi ham kipa? Cheng 5 neipan 50,000 neina, hiche tahsanna chun akipasah a. Masang a um ta chun kitoh toh lou. Athil neh ta jong kitoh, athil neh ta, athil choh dan chu jong hung kikhel ho ho va. Anun dan le, achon dan le, ahilou le, dinmun hung kikhel. Cheng 5 le 50,000, lakh 50 ti jong leu hen, thumun tho hin khu chu. Leiset lang thei langa chu, thil chu ka ga sei hi bou. Eiho a Pathen chate a vang chu tunia mithi kholkhol a kona ihung kilahdohna pau hinkho chunga van Pa jet langa eitousah u hi. Hichu chu akumpa hi kum 2000 liam ta jongle, hiche thutah hi kahetna hi, hiche thutah tahsanna hi, atahtah hi ti kahetna hi, kum 34 tabang kum kasimna hilouvin, tahsanna hi atahtah hi ti hi katahsanna hi. Hallelujah, amen. Loupina Pathen chang, mihing loupina chang louvin Pathen loupina dinga kasei ahi. Kum 34 tabang ho cha hi. Hiche chu lhacha Paul in aphat lou a peng ati banga, michonse, midihlou, mithenglou. Ju le sa ne, tul that. Sei dinga jong, chatvai, mi chavai tah, mi chavai i til teng le hin, i kihouset teng le, i lung u hi lhaidom jeh a. Mi chavai tah, mi jong tah, mi dihlou tah. Gucha sanga mihem hinkho khat na hung kiche mihem sumang thei a. Mihem hin that that hinkho chu akal val a ipi se um dam. Ahinla, i Pakai Jesu Christa mi lungsetna, Pa Pathen mi ngailutna, Lhagao Theng malsomna, akithopi le apanpina kadon jal a, kadon jal a tunia tahsanna hi atahtah ahi ti sermon sei thei ding le alhacha dinga eitungdoh pa ka Pakai Jesu Christa, nang jong na Pakai Jesu Christa, apa nang pa, nang pa, ama pa, i pau koma ajet langa eitousah nau, hiche hi tahsanna hi atahtah ahi ti hi tuni dan tah hi kan phon ahi. Na tahsan ahile, hichu kei nei bang bang nanei ahitan. Hiche tahsanna chu ken jong ka tahsan jal a kanei a. Nang jong hiche thutah hi, tahsan hi, na tahsan le sopi, tonsot hin keng lou hin nanei thutah chu, tahsanna chu atahtah ahi tina, nang amen ti theina chu tonsot hin nanei ahitai ti hi kan seipeh ahin, kan phon ahin, lhamong tah in, lungmong tah in, lungsah louvin. Iti chu chu hithei ham ti hi jong pansah dan la. Mihem a dinga thil hithei lou hi Pakai a dinga ahimo umpon. Kei a dinga jong ahithei ahile chuti bang. Hijouvin kasei in. Kamchanga kakimoh seiset ahipon. Christa athenna le kei kadihlouna chu katekah teng muthim le khovah thua kasei. Hichun hiche thu ngailha jouse kanam mite, kanute, ni kapate, kanaote le chadol, tudol, pudol i um uva le, hiche tahsanna hi atahtah ahi ti hi alhachan kaphonna, kaseina pa hi tahsan lal louva tahsan jeng dingin kahin temkit in, athuneipa Pa Pathen in vangphatthei eibohpeh tau. Hallelujah. Amen. Kapa, kakipah e, phat chai thei a kaum jeh in namin kathangvah e. Tahsanna hi atahtah ahi ti hi kei chung le malai mite chung le tunia thu ngailha jouse chunga jong availhun a, tahsanna hi atahtah ahi ti theina, amen thei, pe thei a kaum thei jeh in namin kathangvah e. Hiche thupi hi kapa, natong louva kile lou ding, van le leiset hi mang ding, kathu jemsel khat mang lou ding nati nathu hi thu ngailha jouse chunga thil loupi tongdoh a, atahsan thei cheh na, nathu nathu a malsom vangphatthei boh a, ahatmo nau, adammo nau, ahilou lungdon nau, anatpi nau, hiche ho jouse a kona nadamna hisel malsomna tahtah malsom ding chenga kipa thu seiyin, thokit ka Pakai Jesu mina katao. Hallelujah. Amen.